KSA Apar Dilaji Branch Committee atum pen HSLC asarlang mesen pen kacipa undun Rasinja Beypi aphan Karchodam. Jang minify plia ningwe Apar Dilaji KSA Branch Committee atum pen Apar Dilaji sekari timung arong amekar longki be lapen larbin timung piatum asopi Rasinja Beypi kedamtang HSLC asarlang ang thek phan trokebra phopen kacipa undun abang pi aphan Karchodam. Rasinja Beypi New Hope English High School alongsi Kebang dengan Charlie Dundulapen alangli Charlie Boma Hut ate lapen ate portum si thedung kacerap cetu donajok kacuro pajerpon lason si KSA Apar Dilaji Branch Committee atumpen sitame alangli phan karcho ponajok Rasinja Beypi hin pen kero pi pajerpon dipu pen advenson hansirang kelo berta Malang News Piniladak niliphan KSA branch tum Apar Dilaji president nang Karchopot ning charong ulo Nalimen ke bang? Nilimen ke Rasinja Beypi Nalina ke namtang SSLC asat lang long kon anthe kon si undo kon person first division pin si undun lo non kon admission ga junior college long si admission endun passport total percentage apan total letter kilong kon total percentage bang ke 65% do ke letter bang isivet hindi hala english hai bang ke ning chi thedo sita question pen 3 marks pen undun de derlo kona school se ni hop high school pen taralang so HSLC asat lang measurement kyu na long na ri kuma si churong tong ni churong tung ke te tipu tamphan bisi ke latum se bihek pen ang pachali nilpai ni pu tamage an avidera jok te tipu dum sinang jordon masi unun lo sampe atum nang support dun pe ane avidet sita Litum kelang bom lagi Malang News 24/7 hampang aparman Klarda Kabirta.